Tel un gant de velours noir, la nuit avance sur la mer, son sillage d'embrun. Une variation d'or, d'orange, de rose pâle habille la mort sensuelle du soleil. Des courants orphelins déposent leurs offrandes sur le sable, cimetière de mousse, de crustacés ovales. Je ramasse mes opales, mes impressions d'ailes fatiguées par les jeux. Je m'en vais dans les terres. Dans un mois et un jour, je retrouverai au fond du sac un tapis de sable. J'écris ce second poème quand je travaillais en tant que serveuse. It's when I started working as a waitress, and it's called « C'est un métier ». Après le service, d'autres bars accueillent notre fatigue. Anna aux gestes souples, baguée de verre à vin. Léo aux ongles rongés par le citron et par la glace. Ramzi au verbe insolent, à l'amour transi. Je me lève quand il se couche. On est heureux de se retrouver le dimanche, mais bon. Après 3 heures, on a tous la chimie facile. Il neige sur la nuit, on court dans la rue comme des enfants. Debout à 17h, prévenant à 19h, le patron qui souffle, tu ne me lâches pas, hein. Depuis 3 mois, je n'ai que des débutants. De cette autre France, les cols blancs et les parents aux sorties de crèche ne savent rien. Douce nuit, mère de mes songes, hôtesse de mon âme d'enfant, tu m'as porté d'un bout à l'autre et je sours d'une gratitude qui n'a d'égal que mon innocence gagnée de hautes luttes. À peine suis-je arrivée qu'à nouveau je débute. Je n'ai que ce que j'ai, rien à joindre ou soustraire. Accueillez-moi un temps dans mon simple appareil. Attendons le réveil. Mon corps et mon cœur sont ma demeure. J'y fais le ménage comme à la maison.